Хаума шаура. Каштарыңда еріп немәділейін онда. Хаумағыды вәкіл ағай. Ревизки сказки тейдерді хүйлейдер. Ревизия тегенін ярай аңлайым, әбіна сказки әкиет буламайынды ол. Сказки ол сказ деген хүдден келіп соққан. Сказ ол нәфис хикаялардың бір түрі. Петр біріншінің халық есебін алу тұрағындағы бір указында солай ядылған. Әр бір кішінен хабар сказ алғандар тегілген. Қай ауылда несе ират бар, солар тұрағында толы мәғлумет берхендер тегілген. Яғни, солай етіп есімлік кейғандар. Есімлік кейғандар да текшіргендер. Бұна хин айтқан ревизия деген әйбір, ана шында көрінелейінді. Есімлік түтілген, текшірілген, ревизияланған. Бүгін біз оны рауиз сказкалары деп етеміз. Аңлашылды. Мене енді оқырға. Қайырлы сағатта ватандаштар. Эфирда башқұрттар. Достар, біздің флешмобта қатнашығыд видеоларды социаль сілтерге Башкир лайф, Башкирым быть модны, тамырын қайдан теген хэштегтар менен халығыд. Хайырлы сағатты. Мен үсәрген ері ең сұранын Роберт Елқабаев. Бауындары менің кінәз Бекбаубейден келі. Ұшындай ардақлы ата-бабаларымды ұшы күнде білмей қалғам, бек ұят болар ені. Ата-әсейіме зор рәхмәт білдірем. Олар бізді, өз тарихыбызды башқұрт тілінде үйреткендерінде. Улардан үрнәк алып, Мәскәүдә яшәүебезгә карамастан, без дә балаларыбызга башкорт теленә, мәдәниятенә һөйгә уятабыз. Башкорт булуыгыздан оялмагыз. Бұрын башқұрттар бір-бірінің халін каруансылар, сапқансылар, мұсафир саяхатшылар аша біліші. Бүгін оларды білір үшін енді интернет селтері бар. Әйе, хатта өйден дә сықмай, Донья башқұрттары күнітмеші менен туранан-тура танышырға була. Свердловск өлкәһе башқұрттары, Свердловск өлкәһенең башқұрт ырылдары тарихы, Исәт башқұрттары, Бадаргол Юнаев, Исәт провинцияһы башқұрттарының уложенный комиссия депутаты, Алтын сөтебәгара гыйльми-гамәли конференция оештырды. Свердловск өлкәһе башқұрттары иң зур байлыгын, мәдәниятен һәм буаттар төпкөлөнән килгән милли традицияларын һаклап кала алган. Нижневартовск калаһында яшәгән башқұрттарды берләштерү, балаларда туган телгә карата кызыксыну уяту максатында бик матур сара үтте. Дуслар, очрашуларга һез дә кушыла алаһыгыз. Балаларыгызды туган телдән моңдан, рухтан айырмагыз ди сараны оештыручылар. Санкт-Петербург калаһында башкорт мәдәнияте көндәре сиктерендә Акбулат журналы мөхәррире, шагыйрә Лариса Абдуллина, басманың яшь укучылары Ансар һәм Дана Бүләковтар, Алина һәм Диана Яһудиналар, Әминә һәм Рәшид Хәмәтовтар, Самир Ибраһимов менән очрашты. Балаларга журналның махсус номеры, 4 телдә сыккан Тере шишмә китабы, милли орнаменттар менән бирелгән Урал батыр комикслары бүләк ителде. Казанда Башкортостандың халык шагыйре Мустай Кәримде искә алдылар. Мустай Кәрим исемендәге скверда бөек башкорт шагыйренең тууына 102 ел тулуга арналган әдәби-музыкаль флешмоб үтте. Уны урындагы башкортларның милли әдәби автономияһы башкортлар курултайы оештырды. Байрамда катнашучыларның барыһына ла Мустай Кәрим исемендәге фондтан истәлекле бүләктәр һәм шагыйрьнең китаптары тапшырылды. Яндекс эзләү системаһы мәгълүматларына караганда, байтак кеше быел башкорт ырыулары яйындары менән кызыккан икән. Бер дә гаҗәп түгел. Быел елның иң әһәмиятле вакыйгаларының бере булды ул. Улы кырга ыелу ул борындан килгән йола. Вәкил агай, кыр йыю борындан еңел булмагандыр ул, әйеме? Ә буна караласак мәсьәләнең мөһим булмавын кем хәл иткән икән? Әлбәттә, кыр башлыклары һәм халык. Гомумән җыен үткәрү өчен 7 мәсьәләләр генә шарт булмаган. Хан, бей, Архан үзара туганлашыр булһала, туйга бар галәмдә сакырган. Чөнки бундай туганлашыу ыры-ара мөнәсәбәтләрдән ныгыткан, низахтарды кәмиткән. Ә буна уныһын мин тәүгә ишетәм, Вәкил агай. Туймазы районында үткән башкорт ырыулары яйынында бар галәм ук булмаһа, күрше төбәк башкортлары ла бик әүдем катнашты. Сюжет карайык.
Башкорт тарихи йылының олы һәм әһәмиятле сараларының береһе Ырыудар йыйынының йомгаклау тантанаһы Туймаза калаһында үтте. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы тарафынан оештырылган йыйын сиктәрендә республикабызның төрле төбәгендә яшәүче ырыу вәкилләре олы корга йыелып, халкыбызның бүгенгеһе һәм киләсәге турында фикер алышты, анык программалар кабул итте. Безнең кайна башкортлары бәйрәмнәргә обязательно шушы шәлне каплаганнар. Бәйрәм вакытларда гына. Күлмәкне күрәсез, мен ничек һәм сезгә әйләнеп күрсәтә. Безнеке күлмәкләр, монда бала итәкләре, монда да бала итәк куелган. Хатын кыз һәр вакыт матур булырга тиеш бит инде. Аның авырлы йөкле чакларында да аның кырсаклары күренеп тормасын өчен, матур булып торсын өчен, ана шушы катлы иттереп бала итәкне анда түгел, ә монда ясаганнар. Халыктың әүдемлеге, ныгышмалылыгы үз һөҗүмтәһен бирде. Бүгендән тормышка ашырылган программалар да бар. Ягъни кор үзенең максатын аклай дип ышаныслы әйтергә мөмкин. Шулай ук ырыу йыйындарында халык үз нәсел ебен барлау, шәҗәрә төзү менән бер рәттән үз төбәгенә хас кәсеп шөгыль, кул эшләрен, борынгы кием өлгеләрендә искә төшерде. Уларны кире кайтарып, килем алу өлкәһенә әйләндергәндәр лә байтак. Борынгы замандан безнең атай бабайдарыбыз июньнең башында юкәләрде кискәндәр 5 метр итеп, уның тышын тадарткандар һәм шуны халабаш итеп күлгә һалгандар. Кара көз җиткәч, октябрь аенда тышыннан юкән һыдыргандар һәм бына ошо һыдырылган юкәдән лента хуккандар. Аттарның өстәренә япкандар. Калаларда уның менән турбалар әйләндергәндәр. Изоляционный материал булып куллангандар. Безнең кортайлар, нәнәйләр собота киеп йөргәннәр. Бер атнага берничә пар собота кирәк булган. Шуңа ир заты собота үргән. Әлеге заманда ир затлары андый менә бер генә бабай, Сәти бабайыбыз бар иде. Теге дөньяга китте инде. Аннан өйрәнеп калып, әлеге заманда Нуриман районында бер единственный кеше генә шушы собота үрәм. Йыйында билдәләнүенчә, башкорт ырыулары хәрәкәте беркем тарафыннан да оештырылмаган һәм куәтләнмәгән халык көче. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы халыктың теләк башлангысын бары күтәреп, уларга олы корга йыелырга, фикер алышырга шарттар гына тудырды. Күп кенә кешеләр белән таныштык. Шул килеш, тәтешле якларыннан активистлар, янавылныклар, калтасынан да менә хәдә килеп чыктылар. Шәҗәрәләрне эшләүчеләр күп мәгълүмат җыелды. Бик күп. 10 ел элек андыйны күз алдына да китерелмәйдерик. Бүген көндә һәрбер кеше үзенең ата-бабасы белән сокланырга, нитергә тиеш. Аны олылап исләренә төшерергә тиеш. Озак елдар берни тиклем ситтә кала килгән Төньяк Көнбайыш башкортларын иһә был йыйын берләштерде, тупланы дип әйтергә мөмкин. Улар туган телләренең ниһаять танылуын, үз исеме белән аталуын һәм уны язма текстларда куллануын күрде. Бу инде безгә мөмкинлек бирде, үзебезнең башкорт икәнебезне, гайнә башкорт икәнебезне тирәнтенрәк өйрәнергә, мәдәниятен, тарихын саклап калырга һәм инде горурлык хисе уятырга, рухландырырга һәм менә бүгенге шушы зур шара безгә әлбәттә көч бирә. Без моңа бик рәхмәтлебез. Без был йыйынга зур өметләр багалап килдек. Ошо делегациянан алган мәгълүматлар менән, яңа өметләр менән үзебездә кайтып яңа хулыш алып, теге зур эшләргә тигән ният тотабыз. Ырыудар йыйынының пленар өлешендә корбашлыктары, хөкүмәт органнарының рәсми вәкилләре, тарихчы галимдар белән берлектә башкорт халкының киләсәген билдәләрдә рәсми актлар кабул итте. Башкорт үзенең шәҗәрәһен, үзенең тарихын белергә тиеш һәм ошо зур эштә таянырлык оешма булырга тиеш. Һәм әлбәттә без ошо хәрәкәттә катнашучыларга бик ыңгай карайбыз, чөнки улар күптән инде туган як төрәнүчеләр буларак, курултай вәкилләре буларак күптән был алып баралар, хәзер был система формаһында юнәлтелде бит инде. Артабан эш дәвам итәсәк, һәм әлбәттә безнең тагы максаттарыбызның береһе ул ошо оешма формаһында да барлыкка килеп, юридический лицо булып, гранттарда катнашып, ошо башланган эште бик матур дәвам итәргә.
Олы корга йыйылу борундан килгән йола. Элек ыру ара йыйындар кайда үтһә, шул урынның исеме менән атап йөрөтелгән һәм кирһенсәлә булган. Йыйындарданы урын исеменә күскән. Сара урыны осраклы хайланмаган. Бында борын ата-бабаларыбыз олы кәңәшмәгә йыйылыр булган. Кандыракүл буендагы каяла ырулар тамгалары әле лә һаклана. Һәрбер ыру үзенең йыйынын үткәреп, үзләренең шәхесләрен барлап, яңа шәхесләрен һанап һәм үзләренең активтарын яңадан берләштереп, әүдемләштереп, ниндидер шундый дәррәү эшләп килделәр һәм инде моны бүгенге көндә Туймазы ерендә йомгаклау өлеше була һәм инде мин уйлыйм бу бик мәртәбәле сара булды дип ырулар такта ташын асу ул ниндидер символда йөртәлер дип уйлыйм, ышанам. Ата-бабаларыбызның үз кулы менән куйган ыру тамгаларын тергеҙеү, ул йыйындарда борын кабул ителгән берҙәмлек һәм рухинлыҡлыҡ килешеүе варихтары тарафынан бөгөн йәнә яңыртылды һәм нығытылды дип аңларға кәрәк. Шәжәрә төҙөүҙе нимәнән башларға тип яҙһам, иң тәүҙә Илеш районынан Фидан Садыҡ улы Мәрүәровтың шәжәрәһе сыҡты. Эйе, данлы нәҫелдең вариҫы ул, Фидан Садыҡ улы. Нәҫел ағасында 3000-ға яҡын кеше теркәлгән. 22 быуынды тәшкил итә. Һәм ул беҙҙә бөгөн үҙе ҡунаҡта. Ҡаршы алайыҡ. Фидан Садыҡ улы Мәрүәров, ҡырғыҙ ырыуы вәкиле, тыуған яҡты өйрәнеүсе, шәжәрәләр төҙөүсе. Илеш районы Иҫке Күктау ауылында тыуған. Тыуған яҡты өйрәнеүҙә фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн Башҡортостан Республика Хөкүмәтенең рәхмәт хатына, Башҡорт йәмәғәтселегенең иң юғары наградаһы Алда Нурсес халҡыңа медалына лайыҡ була. Башҡорт ырыуҙары тарихы күп томлыҡ монографияһының ҡырғыҙ йәлдәк томдарында ул төҙөгән шәжәрәләр урын алған. Ҡырғыҙ ырыуы тарихына арналған бик күп мәҡәләләр, 3 китап авторы. Исәнмесез? Әйҙә, ултырағыҙ. Фидан ағай, һеҙҙе маҡтап ҡына тора инек әле. Шәжәрәгеҙҙәге 3000-гә яҡын кешенең иң бәләкәсенә әле нисә йәш? Аларға инде соңғыларына, соңғы быуындарға 2 йәш. Бүгенге Илеш районы биләмәһе борон ниндәй башҡорт ырыуҙарының ирҙәренә ингән? Электән боронғо йылан, ҡырғыҙ, елдәк, гәрә, бүләр, енәй ырыулары халҡы йәшәгән булған. Мин үзем ҡырғыҙ ырыуы башҡорты булам. Ә ҡырғыҙҙарҙың шәжәрәһе нисек? Ырыу шәжәрәләре 4 вариантта саҡланған ауылларда. Ул безнең Иҫке Күктау ауылында, Яңы Күктау ауылында саҡланған Илеш районы. Шунан соң Татарстан Республикасының Баулы районындағы Ташлы ауылында шәжәрә саҡланған һәм Шаран районының Күгәршинбүләк ауылында шәжәрәләр саҡланған. Шәжәрәләр буйынса языу башлана 1400 йыллар тирәсеннән, яғни 600 йыллар элек безнең яшәгән бабайлар Ҡәндербейҙән башлана. Ҡәндербей ул ҡырғыҙ ырыуының башлығы булған. Андан соң аның улы Әхмәт бей, аныҡы Мөхәммәт бей, аныҡы Жанаба бей, аныҡы Ҡушыҡ бей, аннан Күккүз бей. Алар инде шушы Ҡушыҡ бей шәжәрәдә яҙылған ҡырғыҙ ауылында яшәгән дейіп. Мин шушы шәжәрәләрҙән шығып әйтә алам инде безнең ҡырғыҙ ырыуы, ул ырыуның этнонимы булып тора бит инде. Ул барлыҡҡа килгән 16-нчы ғасырының башларында. Ҡушыҡ бей ул шәжәрәдә күрсәтелгән Ак бейгә башын салды дейіп. Демәк, ул рус патшасына 16-нчы ғасырының 2-нче яртысында булып чыга бит инде. Ак бейгә башын салған урыс патшасына һәм грамота алған булырға тейеш. Шуннан соң безнең Иҫке Күктау шәжәрәсендә Күккүз бей шәһәгә башын салды дигән сүзләр бар. Демәк, ул тоже Күккүз бей рус патшасынан асабалык хокукына бирүче грамота алган булган. Бына ҡарайым, китапта яҙғанһығыҙ икән ауылығыҙ тарихында. Шул турала һөйләгеҙ әле. Аңа әлбәттә бик күп эзләнеүләр туры килде инде. Беренчедән, шул шәжәрәне уҡып, шәжәрә бит инде үзе бик зур материал. Анда беренчедән
безнең Иске-Күктау авылының да яшәгән шул 14-нче гасырларның азагыннан башлаган Кандырбидан башлап 20-нче гасырның башына чаклы кеше исемнәре язылган агач формасында Кыргыз ру халкы Кыргыз авылында яшәгән. Аннан икенче авыл бүленеп чыккач Иске Кыргыз. Менә шунда яшәгән кешеләр дә анда язылган. Менә шул кешеләр яңадан Кыргыз руы авылларын барлыкка китергәннәр. Мәсәлән, Тыпый авылы. Тыпый Бизәргән улы Бизәргәнов ул шушы авылларның Кыргыз авылыннан бүленеп чыгып, Тыпый авылын барлыкка китергән кеше. Шуннан аның бер туган агасы Айтуганның улы Илеш Айтуганов. Ул Илеш авылын барлыкка китергән. Безнең менә Илеш районы шушы безнең Кыргыз волысы вәкиле Илеш Айтугановтың исеменнән алынып бирелгән. Шуннан башка авыллар инде Исанбай, Иштерәк, Карабаш, аларның исемнәре һәм башкалар барысы да шәҗәрәләрдә язылган. Әгәр дә шәҗәрәне ревизский сказкалар белән укып, язып барганда, шушы исемнәргә ялгап була, авылның исемнәренә ялгап була. 22-23 буын вәкилләре килеп чыга инде. Шулай ук монда бүтән районнарныкы да, Шаран районы, Күгәрчем бүләк анда булган бит инде кешеләр, Кунар Тимеров булган. Актаныш үзе тоже Кыргыз башкортлары тарафыннан барлыкка китерелгән авыл. Фидан агай, республика шәҗәрә эшләүселәр арасындагы конкурста һез хатта бернисә тапкыр гран-прига лайык булганһыгыз икән, шулаймы? Әйе, булды. Андый хәлләр. Шәҗәрә бәйрәме Башкортстанда беренче тапкыр 2007 елда үткәрелде. Ул безнең Илеш районында үтте. Анда Илеш районы буенча конкурс булды. Миңа беренче урынны бирделәр. Аннан соңгы елда Башкортстан Республикасы буенча шәҗәрә конкурсында мин гран-при алдым. Аннан соң инде тагын мине чакырдылар Уфага. Орджоникидзе районы буенча шәҗәрә конкурсында миңа тагын гран-при бирделәр. Менә шулай итеп, мин инде беренче тапкыр гран-приның хуҗасы. Фидан агай, бурын һезнең картатай, олатай, өләсәйдәрегез үзенең башкортлыктарын белеп яшәгәндәрме? Белеп яшәгәннәр. Безнең атайлар, менә мин яшьрәк буыннарга шәҗәрә эшләгәндә дә күпләр әйтәләр. Минем картатай әйткән, без башкортлар дип әйтеп. Без шәҗәрәне әле язганчы, алар үзләре башкорт дип әйткәннәр. Шулай гыштан бу башкорт дигән сүз, башкортлык безнең чын булып чыга, дөрес булып чыга. Дөрес әйтәгез, бана миңа Актаныш районында булырга туры килде, бунан 50 еллар самах элек. Һәм шунда бер олы абзый менән һөйләшергә туры килгән. Инде ул онда берәү дә үзен башкорт дип әйтә белмәй. Юк, булай да без бит башкорт идек. Менә хәзер телевизор шамарда дип минең менә һөйләшеп торганда мине шунда аптыраткан иде. Менә һезнең райондың теле, менә Кыргыз башкортларының теле, ул нинди тел дип исәпләйсез аны? Уралларты башкортларының теле түгел, конечно. Татар теле дә түгел. Шулай да без ике арада яшәгән халык. Теге акрынлап мин уйлыйм инде безнең тел әзрәк үзгәргәндер дип. Менә әлеге яшьләрне карасак та бит инде менә тел үзгәрү халыкта озаграк вакытны алса да, семьяларда бик тиз бәләкәй класслардан балалар, безнең татар башкорт балалары уже рус теленә күчеп баралар. Но безнең тел шушы төньяк көнбатышта яшәгән халыкларның теле дип уйлыйм инде мин. Безнең шушы гасырлар буенча үзгәреш булган, әлбәттә, чөнки беренчедән дини назаратында безнең башлыклар, мөфтиләр татарлар булган башта гел, основном соңнан инде менә бездә үзебездән алдагы буыннарда Татарстанда, Казанда чыккан татарча язылган китаплар буенча без мәктәптә укыдык. Шулай баштан монда төгәл генә әйтелмәсәк тә
нык үзгәреш булгандыр дип уйлыйм инде. Булгандыр. Ну, кайсы бер ялгаудар торып калган бит. Бармайым, кайтмайым күктәр. Анда бармайым, кайтмайым түгел, бармайым, кайтмайым. Илеш районында ҙа менән һөйләшкәндәр бит әле. Менә хәзерге яшьтәрдә юк ул. Ләкин мин ул олыларны беләм. Улар завод дип әйтә торгандар ине. Завод. Менә хәзер ул әлбәттә ул өн югалган инде ул. Ул зага күсеп үткән. Менә ны кулланып сөйләшәләр иде. Заны кулланалар. Дур бабай. Ул хәзер бит зур бабайга әйләнде. Шулай. Фидан кордаш бик фәһемле әңгәмәгез өчен Тотыш башкортлар исеменнән дә һеҙгә бик зур рәхмәт. Эшегеҙҙә уңыштар, үҙегеҙгә һаулыҡ, бәхет теләйбеҙ. Рәхмәт. Әңгәмә ысынлап та бик ҡыҙыҡлы булды. Һеҙ беҙҙең йолаға инде әүерелгән флешмобта ла ҡатнашырһығыҙ моғайын, бит. Әйҙәгеҙ. Мин инде документальныйда, шәжәрәләр буйынса да үзебезнең халыҡның, үзебезнең ҡырғыҙ башҡортлары икәнен исбатладым дип әйтергә була. Шулай баштан без шушы минем китапҡа кергән ауыллар, райондар буйынса без барыбыҙ да ҡырғыҙ ырыуы башҡортлары. Бик шәп, әйҙәгеҙ хәҙер селфи эшләйек. Ҡарайбыҙ. 1, 2, 3. Шәүрә һылыу, нәҫел либегеҙҙе Боронбай Сәсәндең үҙенә бәйләйһегеҙ шикелле. Эйе, Вәкил ағай, шулай. Ана шул Боронбай Сәсән кеүек шәхестәр хаҡында халыҡ исемдәре ташҡа яҙылған тейҙе инде. Яғни халыҡ хәтерендә мәңге йәшәүсе олуғ шәхестәр улар. Әлбиттә, Боронбай Сәсән тураһында иҫтәлектәр бик күп һаҡланған. Таштар да тарих һөйләй. Кешеләр ана шундай йыл яҙмаларға күберәк иғтибар бирһен ине. Быуаттар үткән, зыярат юҡҡа сығарылған, ҡәберлектәр ер менән тигеҙләнгән, әммә халыҡ хәтеренән тарих юйылмаған. Иҫәнхан Дәүләтбаев варифтары данлы олаталарының ҡәберлеген онотмаған. Минең әтиемнең әтисе Зурати Исмағил Зурати булған. Ул шушы Әсән бабайныҡы зыяратын ҡорармын дигән. Исән-сау армиядан ҡайтсам дигән, шуларны беләм. Ул исән-сау ҡайтҡан, кәртәләп алған шушыны, аны сөрөп киткәннәр, элек тракторлар, ул табып, ташын табып, сөрөп кәртәләп алған. Шулай буйына ине безне дә үрәтә иде, анда Әсән бабай бар, зыяраты бар, тәрәзәдән ҡарағыз, безнең уймындағына гел үрәтә иде. Иҫәнхан ҡәберлеге Тәтешленең Соҡор ауылы янында урынлашҡан. Был ерҙә элек зыярат булған, әммә үткән быуат уртаһында майҙандар тигеҙләнеп, сәсеүлектәргә әйләндерелгән. Ауыл халҡының тарихҡа ҡарата хөрмәте һәм милли үҙаңы менән генә был изге урын тергеҙелеп яңы төҫ алды. Бүгенге көндә бик кирәк эш. Потому что кеше үҙенекен ҡайҙан килгәнен белмәй. Үҙебеҙ асаба башҡорты. Был ерҙең хужалары. Шуны әйтергә кирәк бүгендә. Без әллә ҡайҙан килгән кешеләр түгел. Уже 500 йыл йәшәгәннәр безнеке нәҫелләр. Тарихта иһә Иҫәнхан юйылмаҫлыҡ эҙ ҡалдырған. Тархан дәрәжәһендә йөрөгән шәхес башҡорттар менән рус дәүләте батшаһы араһында төҙөлгән килешеүҙәр башында торған. Ҡазан ханлығы рус дәүләте тарафынан тармар ителгәс, ул Уран ырыуының бейе Айсыуаҡ менән бергә рус дәүләтенә ирекле рәүештә үҙ хоҡуғы менән ҡушылырға ҡарар иткән. Ошо төбәк башҡорттарының Рәсәй дәүләтенә ҡушылыуы башҡа башҡорт ырыуҙарының ҡушылыуына мисал булған. Улар туранан-тура дәүләт хеҙмәтендә түгел, батша менән тиң хоҡуҡлы субъекттар булараҡ ҡушылғандар. Милләтте берләштереп, абруйлы түрә булып киткән шәхес иҫтәлеге бөгөндә әһәмиәтен юғалтмай. Ҡәберлектең тергеҙелеүе мосолман донъяһының бөйөк мәғрифәтселәре, оло диндарҙар Ғали Соҡорой менән Ғарифулла Кәйековтәрҙең тыуған яғында ғилем һәм иман бер ваҡытта ла онотолмаясағын иҫбатлай. Тарихсылар әйтеүенсә, мәшһүр шағир, мәғрифәтсе Ғали Соҡорой да шәжәрәһе буйынса данлы Иҫәнхан нәҫеленән икән дә. Нәҫел даны мәңгелек. Хөрмәтле ватандаштар, варифтар ғорурланырлыҡ, үҙебеҙ риза булырлыҡ итеп ғүмер юлын үтәйек. Хушығыҙ.
Киләһе көндәрегез имен булһын.